invitados, 3 marinos que trabajan con nosotros.
pasó? No hay nada. La corriente. Bueno, la pescar tranquilo ahí, entonces para allá, pescando la pesca está muy mejor. Párate de aquí, para ahí debajo. Tira para ahí debajo ahí. Para ahí debajo que lo tiro para el canal. ¿A dónde está uno ayer? Digo, para ahí debajo está la corriente. No, para acá, para acá. Póngala de abajo, Vamos para allá, matando que se lo volvieron también. Ya usted cree. Dame la punta. Vámonos todos. No. Usted y yo dormamos juntos, ¿vale? Yo voy a regresar a Vieda con regate de abajo. Aló, dile. Aló, dile, ¿qué voy a llorar eso? ¡Aló, dile! Vamos, vamos. Los caños, pero es buena, ya vale, porque este caño, Ya, la cosa está alta, ya vale. Ahí en el cabecero buscando los hierros. Una vez que me da hoy. Un poco loco, moreno. Vale, yo me vine el barco esta mañana porque me ganaron el después. Ya me acabó pasado. Ya. Para prepararle la nevera suya, hielo. Hay que dejarle espacio a esa nevera para echarle hielo. Y no lo sigan tirando un poquito de lambe. Aló, dile.